Dale. Ay. Siga, siga, siga. Dale, dale. Ay, se te pasa. Está todo mojado. Bien. Ay, dale. Bien, bien. Esa, dale, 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 dale. Saque. Dale, dale, llegue. Cruce, cruce. ¡Ah! Mirá vos. Bien, Beni, bien. Qué bien. Dale, dale, dale. Dale, Feli. Dale, Feli. Oh. Bien. Dale, ¿qué pasó? Esa, dale, dale. Dale, Beni. Ay, Beni. Bien. Dale, dale. Dale, que van todos, dale. No. Sí, la sacó Feli. Ay, vamos, está el área. Y se está poniendo feo. Dale, dale. Dale, Pepi, dale, dale. De vuelta, de vuelta. Ay, Dios. Dale, Beni. Imposible la cancha, sí.
No, ¿qué pasó? ¡Saque! Bien. Vamos, Feli, vamos, Feli. ¡Dale! Bien, Tiago. Dale, dale. ¡Dale! El besito con la punta de... Sí. Dale, Beni, dale, dale, dale. Mira. Dale, dale. Ay, la puta. Se adelantó la barrera.
¿Qué pasa? ¿Estás manoteando? Otro, ese es un poco. ¿Este? Ay, Dios. ¡Saque! ¡Esa! Vamos, Feli. Dale, dale. Sí. Dale, Feli, dale, Feli. Vamos, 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 siga, Feli. Bien. ¿Cómo? La sacó el nene. Dale, dale. Esa. Ah, se tiró igual. Ah. ¡Ay!
saque, saque. No. ¡Ah! Puta madre. Una sola llegada. No, pues. ¡Vamos, Maxi! Había sido foul, pues. Igual se puede. ¿O no? Sí, pero por algo se sentaron ellos, ¿no? O allá se llevaron los de Ay, chicos. Dale, dale. ¡Vamos, Feli! Vamos, siga. Dale, vení, dale, vení, dale. ¡Ay, otra! Dale, saca, dale. Pasala, pasala. Becky. Mira. Qué buena, Podés correrla. Podés ahí. Dale, vení. Ay, no hay nadie acá. ¡Reviente! Dale, dale, dale. Vamos. Dale, dale, dale. Ay, Dios. Dale, Tiago. Dale, vení, dale. ¡Ah! Bien, bien, bien. Bien, Álvaro, bien, bien. Ahí no, ahí no. Ahí, medio. Sacale. Ay, la puta madre. No llega más. Dale, vení, dale, vení, dale. Ay. Ay, vení, dale. Vamos, Feli. Dale, dale. Dale, Feli, dale. Mira. ¡Gol! Bien, Feli. Bien, chicos, bien.